Ar waelod yr ardd, roedd pili pala, uncorn, morgrug bach, buwch goch gota, a blodau lliwgar hardd. Yn sydyn o'r twll, ymddangosodd gadno mawr. Roedd pawb ofn y cadno, ofn iddo ei fwyta i gyd. Felly, fe wnaeth pawb redeg i mewn i'r twll gwningan. Yno, roedd mwydyn yn byw. Beth ydyn chi yn neud lawr yn y twll, creadeiriad bach? Rydyn ni ofn o cadno. Dewch i mewn i tŷ bach i. Roedd tŷ'r mwydyn wedi greu gan bridd, Adnau'r bridd, gwely bridd, a gwresogydd o bridd. Wn y cadno'n palu, yn dod lawr i'r twll. Mae pawb yn cuddio, ac yn dweud dim. Ble dych chi? Dewch mas! Meddai'r cadno. Mae'r creaduriaid yn ofnus ac yn crynu. Maen nhw'n rhedeg i ffwrdd. Mae neidr yn ymddangos yn y twll. Dyma ein harwr ni, Noa y neidr. Mae pawb yn neidio ar gefn y neidr ac yn teithio i fyny'r goeden. Yn y goeden, mae nyth adar. Mae adar lliwgar fel enfys, adar oren ac adar pinc. Dyma'r creaduriaid yn penderfynu creu nyth er mwyn bod yn ddiogel. Ar waelod y goedan, mae Cadno yn holi. Ga i chwarae gyda chi? Glaw yn dod, a daeth y mwydod bach i gyd i fyny o'r tir a dweud. Wrth gwrs, Cadno. Mae'r creaduriaid yn dod lawr o'r goedan a dweud. Wrth gwrs, dere i chwarae efo ni. Gwrs, Cadno, dere i chwarae efo ni. I ddathlu, mae parti mawr yn y goedwig. Y diwedd!